Khapangni takok te bokok song sikli okra chaka te cherai konai rok tini oro kaisa naithok pandao o naithok panda nongkha Saint Mark Believer Eastern Church Govin under Joto Mission Province ni kaisa ruphai bisi palai tonglaimani o sal kaham tongthok jorao hambani jorao appreciation ni jorao ani thanio Kok Express tai Hapung TV channel borong phailai jaka ang kaitona hamberka o takok young leader ni bagai tai khapang serangka tai borong norong thanio bahike Believer Eastern Church o mahike silver jubilee eba ruphai bisi ngi tongkha abono tei norong ni thanio kisa saima na buchongka aboni bagai ang borong hambai ruo Kok Kwchar sajan ke mose ani khapang takok te buksa ani cherai phurni live testimony norong ulok khanai manai isa sajan ke mose khapang takok bukurok 1985 o kaitor ano wanama singchani bising pai ringka abrong norong ulo saimana na kaitor ano ringmani ko tai oma hakeno ang Dimapur Nagaland no kaitor Kok thai serangka Eastern Bible College aboni bro dipyo abon pure Delhi o thangai Emmanuel Theological Seminary o thangai serangi phaika purikya te aboni ulo ang Nagaland o phainai te kaisa ko ang Dimapur porifurn simino sin borong tei chabai aro Tripura Christian Fellowship klangi torka kaitor na hamari bai tai ang Delhi ni je puru phaikya ang apro Reformation Bible College phurangi tongka aprong prono ang raja suri tongmani tongo kaitorano mission kaisar denai tai ang Delhi thana sakangbo uila naga youth rok je pro brong lenglai tongka apro kaitorano chongkha abon establish khlaiani ani korapta khoni bonno bai Bethesda Youth Welfare Center aboni pioneer leader rok sang tai apro ang arani social worker te counselor omo hakino ani bangma Nagaland no sinijaka kising halok ungka tiaba ani ka suri mani tongo kaitor nangani dopani borong ni bagai hamari redi kaitor bo gobangma jorano kok songka ang surika sini borok ni pholaubo hamari manani ta kisemicha tamnai financial nangkumon area bo bro hamari manani exactly kaitor ab haikeno ano hamari klaikya Believer Eastern Church omno rohoroi puila norong saimono sini training center project ni bumuke Gospel for Asia ka abo hayong gnang ni kaisa Believer Eastern Church ni andaro abo agibo tongo tago tongo tam ke sin main ke Believer Eastern Church o Believer Eastern Church aba Gospel for Asia training center no ang belai wansugoi apro agurtla rok khlaioi ani kamiro khlaioi khomulongo ang tubuka tam ningke ang saimono khomulongo abo hai belai nanggo te o training center pohorwana chin borok khaba sawana te khomulong abo kaisa city ngi develop ngi basawana exactly abo hai kino kaitor klaikya khomulong hagi ang je pro aro puila training center suru klaipiyo salo hardly 10 ki 11 jon se tutel borok tabon aro homdo dom school college kodri pon nokha aboni logologi sinaro graduate nero evangelist ka pastor ka reverend ka father ka tai kami otma kaham pirika social service laikya nation building samok laikya I can entire Tripura kabangma poribar ni life change ka youth dong life change ka society develop ka borong te kuso wansung kaitor hamni laikya abni logologi Believer Eastern Church no kaisa orthodoxy eba yapang ni mothangai system tei te constitution on tei hangnani bagai tornani bagai hamari laikya omo hakena 1996 is me kaitor ni kotor samong yasir tangjagai project ni bising tei phola ni bising tei convention after convention Bible class after Bible class Sunday school youth women fellowship omo hake bekrang birte tabo self support ngi basa baikya tai tinio o Joto Mission Province ni mong ke 3 number sini parish motawo rupai bisi ni hamari yasak lai mane eba ter palai mane
o tero sini koktoma express tai hapung tv song hamjagai borong khatong khajaka phailai jaka nge borong bising tin dorong kisim je picture kono kana tai sini kabangma rime phono at least tini o kisi sa kok no norong khnai mangka omose norong suriban soba susung belai nango sini believers rock sikli rock tai samong klai rock sang sini hani samong kaham khlai thang manani tabok sak delivery center painai sang sini do phawo aro hindu hoya christian hoya muslim hoya oma haikeno joton lagi hamjagai sang seba khlai tong dorong joton loi tongo tai o diamond jubilee eba tabo christmas season ba norong khakjang tongbai de tai sini joton bai suri tongde hanai norong nang puila isa hambaya pore Kok Kwchar Kha. God bless you. Yes. Yes. Christmas ni o season above boya kapang ni takok te bukorok especially siklo omo aske tong mani hamari eba hamjak lai muni motom ni hamar tui phayo nini sakni kulom kasa hami saya eba nini tekto eba political situation ya siagra phanang thang aboni bisingtei mosungno inner peace tui phayo tai sungno phando yes kaitor tongani bagai ishwar tongani bagai ishwar tong sin dophan bagai tai ishwar sungno sawo sang balbaksa ke tong laitheng balbaksa sa laitheng kami kaisa motha kaisa joto college phanang teng kami phanang teng je kono jagao kaisa kaham kaisa fellowship tai khakjangma tongtongma baglai tongnani omose o khakjang tongtongse mokol nugyang thango asake khapang tongtongmani bai omono sang joto political leader ang teng tamne social service thangyang teng joto sang mililai omono sang yes omo kaisa hamarini jora hanai one supply khangkano aro peace progress the prosperity sini joton sako phaisok punai dokung phaisok punai sini dofa phaisok punai omono kaisa Christmas ni hamjakmani Kok Kwchar kai Christmas Kristoni kokpingung Christmas Kristoni kokpingung wa baskan Christmas so ola kita si lukurong thane te proud feel kaham kai lukurong te kuli lukurong thane Kok Kwchar kai lukurong timna ni thake tang mas brother nang belai nang man Kok sungka tamne ke o kokno salayang kang ke sung tabo mai chaing nai tam nai tuinya ko hai ngai angke omono sung Christmas to klai lai ngai tong thok lai ngai hai pano isa misa sini bisingo busiang ipano eba hoito mungsai ke mungsati pano kok samatei kaisa ma tong thomani abo disturbance saitu phemano tabo borok hoito hoichoing tongmano ke sang hoichoing na kokroi kaitor solve plana tama Christian takong theng tama Hindu theng tama enemies theng joton sang kesang no hamjak nang kha abasako sang hamjalai tonglena yes kokroi polasa kutung phaiki abon bisingti bisong onek iso sanglai manka abo kaisa highly appreciation pokse tongnai ma ya podri pot abon te sing discourage tang baide khaba sai tonglai de sang nokong kaisa sang hamjalai tonglaina sini bising tomungno saya su ke tongke sang abon kholob laina abo sako hambai